Tšau! Oleme jälle tagasi. Täna oleme tulnud siia Riiga Pikerring ringrajale, kus siis alustame enda selle aastast hooaega esimese võistlusega. Täna on trennipäev. Väljas on üliilus ilm. Muidugi väga palav on, et enne auto näitas 30 kraadi välist õhku, et see, mis seal võistlus autos sees toimub, seda ei oska kirjeldada isegi mitte, aga väga kuum on. Täna siis tekisid meil ka selle kuumaga väiksid autosprobleemid uuesti. Et praegu poisid siis tegelevad sellega, et vaatavad veel kõik liited üle, õhutavad veel trassi ära ja proovime ikka kompsus korda saada. Nii, meil on valmis saanud ka tiimi riided. Et särk on meil selline, müts on selline, saab ka nokatsi varianti, kui kellegi on soovi. Ja meil on ka olemas pusad. Et hinnad on, oleme üritanud hinnad heaks jätta, et pusa on 35 euri, müts ja särk on kumbki siis 15 euri. Ja kuidas nüüd saada, kirjutage mulle otse Facebooki Messengeri Pärt Kuvas. Ja või te saite siis Kreevu Messengeri ja saate ma tellimuse sinna anda ja siis saame juba edasi teiega ühendust hoida, kuidas need kätte saab ja millal. Et enne kvalifikatsioone siis läksin autot soojendama ja juhtus nii, et tihver läks katki. Et kuna oli kohe kvalifikatsiooni aeg tulemas, siis läks väga kiireks boksis. Et saime auto tagasi boksi, mehaanikud hakkasid kohe autoga laskeldama ja samal ajal oli vaja leida uus tihver kuskilt. Ja sellega tulid vastu meile Latvian Drift ja Aleksander Murais, kes siis Aleksander Murais loovutas enda tihvri mulle ja hakkasime tihvrit vahetama, et tund aega oli kvalifikatsiooni aega ainult. Kuna see uus tihver ei olnud sama tihver, siis pidime muudatusi tegema ja läksime vähe rohkem aega, kui muidu oleks läinud. Auto valmis täpselt viimase sekundil, et juba oli oht, et ei saagi rajale minna. Pidin võtma veel oma ainsa 5-minutilise tehnilise pausi. Jõudsime napilt rajale. Et esimene sõit oli närri sees ja keesin üle ühesõnaga. Et tegin väikse off-tracki ja ei olnud päris kindel, et kes sealt punktid tulid ja teise sõidu tegin kindla peale. Teisest sõidust tuli ka punktid, see oli 59 ja teisest sõidust tuli 70 punkti, mis paigutas meie tabelis täpselt keskele, ehk siis 9. Ja esimeseks vastaseks on meil vana hea tuttav Andris Liparts. Siis tema alustas sees, mina taga. Tegime sõidu ära. Taga sõites siis tegin nii nagu kohtunikud tahtsid, et otsin võimalikult lähedale ja vahepeal oli ka kontakti. Kuna rada on väga tehniline ja väga aeglane, siis minul kulub oma jagu rehvi, et kui treenides, siis kulus üks paar rehvi kahe ringiga, siis tagasõites sõit oli palju, kus ma nüüd ütlengi, palju aktiivsem. Ja siis... Aga mida sina kaapsu teed? No vaadake nüüd niimoodi, kummi põletajad ikka küll. Ja siis ühesõnaga, tagasõites siis hoidsin võimalikult lähedale, vahepeal oli kontakti ka ja mul saad lihtsalt rehvid otsa ühe ringiga, et teisi sõitu läksin põhimõtteliselt siledate rehvidega, et aitsin endast parima, aga viimase kurvi alguses siis oli see hetk, et rehvid siit lihtsalt otsa ja pidamine kadus. Ei oskanud seda ette oodata ja tegin ka spinni, et ja kuna oog oli suur peale sirged, siis vastane sõitis ka otsa. Õnneks midagi hullu ei juhtunud, et lihtsalt väike kontakt, aga jah,
kahjuks selle võistlusega on meil kõik. Et auto saime lõpuks tööle pärast seda väsitavat ja pikka päeva. Nüüd lähme tagasi boksi ja... Boksi, jah. Minge boksi, jah. Lähme boksi. Ühesõnaga tänaseks siin kõik ja näeme juba teiega 10-11 juuli Kehalas, kus on siis Eestis esimene driftivõistlus. Sinna peaks olema lubatud pealtvaatajad, nii et soovitan soojalt tulge kohale ja nautige seda driftipäeva. Et sinna võtame ka hulgalised riided kaasa ja kleepse ja flyerid ja kõik, et tulge kindlasti meie boksist läbi ja võtke kaasa kõik, mis võtta annab. Et näeme juba varsti. Tšau!